KAC Education Research Tok PSRP Kalitang Aroti Terangpi bangso apirthe penchi uponsi hasining hemreng me tamjuilo Thereponi phai trokar ni arona tengpen tasam voi thulo Lasonsi Kalitang Aroti Terangpi alanglike Kalitang John Terang lapen sika ronghang pia tumaso pia dakwamlo Laso pena korte la pena sikle maratum pen bangkri sidolo Lapen alangli loki charli Dhenugaon LP School mate rong ni hang LP School along si alangli loki charli cheng Aphi English Medium School along ki Charlie Dun lapen lake UC School Don Bosco School lapen Aphi Dimapur along si metric exam tok dun Aphi syllabus kachelar labajok ington kokla lapen alang li sai ke claim cheng lake 1975 pen 1990 an Union Christian English School along si lo than dun lo 1970 training kana hut alang li chor pen sitami bangso school along si lo than rapet lo Lapen alang li Mondoli lapen areas along Saichar Abdun laki 1978 to 1981 an Difu Longri Baptist ni Mardi ka Chingroma long Rapchun bang arpu claim dun lo. Lapen 1981 to 1982 aningkan alang li Kongchun bang arpu claim dun tulo. Difu Baptist Church Women Department along tami 1981 aningkan Vice President sitami claim lo. Aphi 1985 aningkan Women Secretary claim tulo. Lapen alang li Rotary sai ke claim laki 1997 2001 aningkan Ward number 7 Difu Town Committee along Ward Commissioner claim lo. Aphi KNCA along sitami Penang Ancharab dundo. Lapen All India Progressive Women Association along sitami Karbiang Long Unit along President arpu claim dundo. New Delhi sitami Penang An Women Right Equality lapen Social Justice Apartment chisong dundo. Lapen alang ligi chengsi KYF 1974 aningkana hujjuta apartment cherap chetudun. Lapen Pining 2026 52 KYF ahutami chetong dun lang. Research tok bisidami alang lilong Charlie dun si KYF aphan cherap chetudun pom lang. Lapen alang li Pinang an ningkan pen diabetes lapen high blood pressure kisokido pupen se chelang pondo. Lapen alang li Christian Medical College Valor along tami se chelang ponsi chronic kidney disease do pusi se chelang pontudo achekle mar atum aphan kaching hon lapen kecharai kom aning sikai taketa do don rap kaching humri gomatni kisu kijang ahut sitami alangli ke pali dun ching abang titilo alangli athik pet lapen kang hon pensi aling along sitami ke claim kidam lapen asumar chepathe setame athik on adur lapen arna malam pensi pathe patinglo Aphi dialysis lapen kapre ka kiso treatment and bomb tami kiso ke bat pikajok Difu Medical College Hospital along si chelang lo un ilu pupen Nikos Hospital Dimapur along ponpen alang reng un idetsi hasining hemreng mi damjuilo Lapen alang li kipamutikang laki achor asumar aosa lapen asumar tumaphan cheopondo. News report KTV News. Ini